Шумбра ульть, эрзянь ломань! Мон молян Сыресь, течи таргочи, секс ушодтано минек эрьва таргочинь, таргочинь кортамотнень. Мон течи ошсоян, тесэ арась валдо виесь, электрикась. Та-кодамо вана валдо лисьма путынек, кода неяван, истя неяван, а весе вадрясто неяви. Ушодтано. Учотано мельганок совицятнень. Кортатано течи Пиргуждо, Пиргуж инязордонть. Ансяк, ансяк васняяк мон ёвтан, ёвтан, ёвтан вейке ёвкске, ёвтнян ёвкске, конань истувтынек ёвтнеманзо ютазь таргочистэ, ютань таргочистэнть. Ёвкскесь бариндэ. Эрясь-аштесь вейке барин, сыре тосо косояк, кадык Болдина вакссо тосо. Вот. Мейле кулось. Цёразо, эйдезэ сась Московсто, Питерстэ, кияк а соды косто, Петербургсто. Сась ваномо, кодамо сонзэ, мезе сон кадсь сонензэ ули-пародонть. Ну, якась, ардтли, ванкшны шабра велетнень, кадык те карми Пикшень велесь, тосо ули истямо Болдина маласо. Пикшень велесэнть ютась, моли тосо авасоло Саля леесь чуди. Ваны каршозонзо моли эрзянь аля истямо. Сонзэ сэрьсэ, сонзэ чамазо, чамазо сонзэ моли, сонзэ келейсэ. Баринэсь лоткавтызе сонзэ, кевкстни: Любезный, ванан лангозот тонть чамат теке монь, тон пек молят лангозом. Ёвтак монем, тонть ават монь тетянтень тарка эзь ацле? Минек усадьбасонть. Эрзясь мизолдозь панжизе кевкстемазо, панжинзе валонзо. Арась, мери, монь авам зярдояк арасель тынк усадьбасонть. А вана тетям тосо кавто телеть каштомо тусь. Кевкстема истя моли: эрзятне течи раське, а раське? Минь, минь, минь кадовинек, минь эрятано, минь ультяно тесэ, те, те масторсонть. Тень ёвтамга эряви содамс, раськесь зярдо раське. Ну, зярдо сон корты вейке кельсэ, те васенцеде. Зярдо сонзэ вейсэнь эрямо пингезэ, лиясто кемемазо. Зярдо те раськенть вановксонзо, вана, вана, максть нолдызь валдонть, седе карман неявомо. Вадря эно. Эно вадря. Вановксонзо раськенть вейсэнь. Раськесь мелявты эсь кельденть, эсь раськеденть. Раськесь ломантне, эрьва ломанесь арси, кодамо сонзэ раськезэ ули. Ну, кадык икеле сы иетнестэ 20 ие ютазь, ведьгемень иень ютазь. Арсетяно, раське эрзянь раськесь, каня а раське. Кортатано течи Пиргуждо. Мейс кортатано? Мон ушодыя кортамонть раськеденть. Раськесь теде башка, раськенть теде башка улить эсензэ моралянзо, героензэ. Герой валось а рузонь, героензэ. Вот лоткавтык эрзянть течи косояк Сараношсо, косояк Сакулькасо, Ицялсо, лия таркасо, кевкстик. Ёвтак, кить эрзянь раськенть геройтне, кодат раськень геройтне? Ну, мон а содан, Пургазонь ледстясызь, паряк, теде башка мон а содан. А сынь вакссонок. Кортатано Пиргуж инязордонть течи. Мон содан, ламот эрьва кода арсить эйстэнзэ. Ламонь вановкстнэ Пиргуж лангс Московонь. Сон эзь вечкеве нетне вана чиновниктненень, ламо кинень эзь вечкеве. Ламот ледстнить та-кодат покордамот, косояк пижгадсть, косояк а истя тейсь, лиякс арсесь, лиякс ёвтась. Ансяк те весе юты. Мельганок сыцятне, сынь сонензэ путыть алкуксонь питне. А минек течи минь как течи минь кортатано седе, кода минек вановксось, сонзэ эрямонть лангс минек, те мон кортан инязоронть секретариатонть пельде, атянь эзементь пельде. Эсень пельде ёвтавлинь, ёвтавлинь истят колмо эпизодт, колмо эпизодт, конат невтить, сон ульнесь алкуксонь эрзянь ломань. Алкуксонь эрзянь ломань, ломань, кона арсесь кирди арсемасо. Минь вастокшнынек истя вана чиезь Игнадвелесэ, а мейле мон сынь Саран ошов, совинь Эрзянь вал, ну, Эрзянь мастор кулялопантень, сон тосо ульнесь, Нуянь Видяз тосо ульнесь. Мон умок туинь Эрзя масторстонть, кудостонть, ну, эйкакшокс ульнинь тосо, кемсисем иеть, кемсисемге иеть. Туинь Сибирев, мейле тосо ушманонь тонавтолма. Сон кортась мартон эрзякс, а монь эзь лисне кортамс эрзякс мартонзо. Кодаяк валтнэ а муевить, тапаван. Мон карминь кортамо рузокс, а сон монь мерсь: Ащек, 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 кортак эрзякс. Кортак эрзякс. Кадык кармить ильведевкст, кадык а нейке ледстяви валось, кортак эрзякс. Те васенце уже вастома ульнесь. Омбоце вастомась ульнесь иень ютазь, мон сынь Украинасто, мон эрьва ие якинь кудов, Эрзя масторов. Мон одов совинь сонензэ. И сестэ вана сон истя кортась мартом, мерсь истя: Тон эрят Украинасо. А сон ульнесь Украинасо кавто тёжа сисемце иестэнть, зярдо а маняван. Сон ульнесь Украинасо, сонзэ тердекшнизь националисттнэ, вана те антибольшевистский блок народов сестэ там ульнесь. Сон сакшнось тев, тесэ ульнесь, кортась. Сон мерсь: Тон эрят Украинасо. Тонеть эряви чарькодемс, кода истя лиси Украинань раськенть кирдевемс эсь келентень, эсь койтненень, тюремс эсь олячинть кисэ, эсь келенть кисэ, эсь раськенть кисэ. Те сонзэ валонзо. Эрзятнень вана истя а лисни. Тонеть эряви муемс веньксэнть, ответэнть. Мейсэ тевесь? Ну, мон сестэ, мон а содан, а пек вадрясто сонзэ кевкстия. Ну, раказь, арсян, раказь венкстень. Мерян, а кода мон карм, кода мон, косто мон тень сайса, кода мон карман якамо Киевга, лия ошнэва, кевкстнеме ломантнень, кода тынь истя кирдевдядо. Сон эзь раказеве, сон мерсь: а тон кортак украинань кельсэ, кортак украинань кельсэ, тонавтнек келентень, тонавтык келенть. Ловнок сынст валморост, ваны кодат морост. Зярдо тон рангозеват украинань мородонть, тон чарькодьсак, мейсэ сынст виест, украинань раськенть, ломантнень. Истя лиссь. Мон а мон а виздян. Мон рангозевинь васня теде, теде те кортамодонть мейле, рангозевинь Майдансо, зярдо кандсть вана васенце чавозенть. Мон эзинь визде. Ламот ранга, аламодо а весть рангасть. Мон чарькодия, мейсэ виесь Украинань раськенть. Сынст виесь вакссот аштиця Украинань ломаненть кемемасонть. Сынь кемить вейке-вейкенень. Те вана горизонтонь сюлмавкст сынь пек виевть. Сынь кемить вейке-вейкенень, сынь содасызь эсь эрямо пингенть, сынь содасызь, кить ульнесть сынь покштятне. Теньсэ раськень виесь. Омбоце ёвтавлинь, ёвтневлинь истямо тев. Минь снартнинек знярояксть понгомс Финно-угрань конгрессэнтень, минек эзь нолда. Те вана Эстониясто финно-угриятне эрьва кодат тосо консультациянь комитетнэ нельнятаминь весе вадрясто теинек документтнэнь, сынь теке эзимизь нолда. Шио Фокс сестэ Пиргушин азорось мерсь: Аздо, молиде, мон а ськамонекень. Ёвтадо тосо, ёвтынк валонк. Те мезе, мезе мон арсян ёвтамо, ули мелем ёвтамс, сон ульнесь кирдий ломань, стратегиянь койсэ арсиця. А ней мон ёвтнеса аламодо сюлмаса Пиргужань лементь эрзянь тевтнень марто, течинь тевтнень, исинь тевтнень, вандынь тевтнень мартояк. Тынь тон ловнык, вана те заставка рузокс, кода меремс эрзякс а содан. Те вана артовксонть, кона невти анонсонь кондямо минек кортамонть, тосо сёрмадозь: Эзимизь маря Саран ошсто, марясамизь Киевстэ. Те валтнэ, те Пергуш инязор ёвтызе сынст Кевошсо. Кевош Киев ламот мерить Кевош, Кияв, косо кись явови, ули Киев мерить. Неть валтнэ Пергуш инязорось ёвтынзе Кевошсо од инязоронть инаугурациясонзо. Валтнэ ульнесть алстамонь. Алстамонь те пророчества. Кие ловнызе, кунсолызе эссенть, Асинь раське, тосо ули Пургазонь алстома, пророчество Пургаза. Неть ульнесть валтнэ алстамонь. Сундерьковонь те ковстонть, сундерьковонь кевейксэ те чистэнть Пиргужа инязоронть чачома чизэ. 85 иеть. Топодевельть тензэ. Кулось сон умарьковонь 25-це, 25-це вестэнть. Мейсь 25-це, 25-це, кулось сон ормапане кудонь реанимациясонть. Кияк а соды, кодамо чассто, вана мейсэ тевесь. Истя вансть мельганзо, истямо реанимациясь тосо, истямо медицинась. Ансяк течи те меремс вишка тев тесэ. Кулось ине эрзя. Кулось ине эрзя. Аламо течи путыть алкуксонь питне Пиргуж инязоронтень. Сонзэ каявксонтень, эрзянь тевентень. Ули тенень тувталткак, кие пели, кие мезеяк а соды теде, а кинь а мейсэ арсемс сонзэ тевтнеде. 24 иестэ васенцеде меельце пингетнень перть атянь эземесь кочкизе Кшуманцянь Пиргужонь эрзя раськень инязорокс. Мон кеман, улить ломанть, конат кунсолыть, сынь эзизь стувто сеть шкатнень. Эрзятне промкшность, апак пеле, кочкасть инязор, якасть эсь коцтонть марто. Раськень озксось аравтызе сонзэ тевень ветямос, кортамос эрзя раськень пельде. Инязорось те а прявт, а царь, кода неть вана столица эстнэ сёрмадыть. Инязорось те атянь эземень пельде кортыця. Сон аволь истя кугодявсь те таркантень, Пиргуж. Сон ульнесь сетнень ютксо, конат вельмевтсть эрзянь койтнень. Сон эрязасто кирдевкшнесь Эрзя Мастор кулялопанть нолдамотнес-сравтнематнес. Сон ламо иеть ульнесь эрзянь келень идемань лезэпаргонь прявтокс. Котонь кирда Пиргуж инязорось тердсь эрзятнень раськень озксов. Неть озктнэ пурнакшность вете тёжат, сисем тёжат ломанть, эрзят, аволь ансяк эрзят. Эрзянь парсей ялавонть ало, ялавгак ули вал, парсей ули, коцт ули, парсей ялав, те весе знамя. Эрзянь парсей ялавонть ало эзть визде кортамо пшкадеме Тултаевтне, Меркушкинтнэ. Сынь эзть вечке эрзя раськенть? Арась. Сынь эзть вечке демократиянть? Минь ульнек виевекс, сынь минек эйстэ аламодо пельсть. Сынь а содыльть, кода весе седе тов карми молеме. Ней Московонь идемевстне минденек а пелить. Локшосо, прякасо налксезь кучить ломантнень куломас. Вардоёжов мордовканть мельга лемдить минек коцтонь парсеенть фашистэнсекс. Кирдивиесь эзь виевгадо. Визькстэме ялгась истя. Церемониятнень каизе, эшкинзе, ёртынзе. Теяк истя. Минь лавшолгадынек, минь пек лавшолгадынек. Минь карминек эйстэнзэ пелеме. Кирдивиенть виезэ минек пелемасонть. Ансяк те аламодо, аволь аламодо, те абсурд. РФ-нь граждантнэ пелить эрямо эсь масторсо, кавычкасо. Ну, зярдо тон эрят эсь масторсо, эсь масторсо, мезде тонеть пелемс? Пиргужонь калмамо састь пельсядошка эрзят. Мейсь аламо? Тувталось пелемасо. Кияк эзь кирде, кияк эзь карда, кияк тосо шлагбаумт эзь пекстне. Ансяк весе ломантне содасть. Мелят сёксня, 84 иесэ инязорось ульнесь сетнень ютксо, конататнень пиже вене ноцковтызь удома таркасто ускомга Саран ошов. Ну, Ботевград пень 80 а кудонтень, те ФСБ-нь пизэсь тосо. Истя, кода 89 иесэ Нуянь Видязонь, Нуянь Видяз лелянть. Истят истямо покш мастор, истямо виев ракетат ливтить колмо вайгельбеть ве секундас, пелить сыре атядо. Те мон арсян те понты кирдивиенть, сон теке пели. Неть кевкстематнесэ 20 эрзятнень ютксо чумот, сестэ ульнесть аламодо 20 ломанть саезь, ютксост чумот кодаткак арасельть. Вот кирдивиенть кодаткак тувталонзо арасельть истя эсь прянть ветямс эрзятнень марто. Тень пингстэ ломантне содыть. Течи кирдивиентень а эрявитькак кодаткак тувталт, истожамга ломанень. Секс пелить. Не вана анокставить неть судтнэ Сергей Марьин, Михаил Четвергов, Нуянь Видяз. Весе сыре ломанть, вана суд, террорист, экстремист, ки соды мезе тандавтызь куломс прокуратуранть, ФСБ-нть. Истя ульнесь ютань пингень 30 иетнестэ, зярдо НКВД репрессиятнесэ нарьгась чавсь Мордовиясо 30 882 ломанть. Те а весе лиснесь, те а весе ловозь. Косо кие косо калмазь, кияк а соды. Теке кулозь та-кодат ракшат калмасть эйсэст. Секс те лемдизь те шкас апак пеште. Течинь чекистнэ, течинь чекистэнь кедьполакс, кедьполадкстнэ, кедьполадкс это наследник, кедьполадкстнэ, чекистэнь кедьполадкстнэ кекшить видечинть неть чумо тевтнеде. Мезть кекшить? А сынь геройть теить эйстэст, оно Кабинетсэст тосо Дзержинскоень портретэзэ, портретэзэ. Пиргуж инязорось ульнесь ине ломанекс. Сон маштыль арсеме кирдийкойсэ, стратегиянь лувсо. Ламо иень перть ве мельсэ аштицятнень марто сон ванстась эрзянь штатолонть толонзо. Эзь максо сезевемс эрзя раськень айгемань рисьментень, кона ульнесь ушодозь Маризь Кемалень кабинетсэнзэ «Пионер вайгель» журналонь редакциясо. Те тосо ульнесь ушодозь. Се шкатнестэ мезеяк эзь сезевкшне. Тосо, тосо 1989 иень чадыковонь сисемце чистэнть пуромсть сеть, конат чарькодсть, сась эрзя раськень идема шкась. А кияк содасынзе сынст лемтнень течи? Ялгай, вешни лемтнень, сёрмады комментарийс, зярдо тон содат, зярдо муевить. Тосо ушодовсь эрзя раськень келейгемазо. Сестэ ульнесь сон пек виевстэ кайсь, пек виевстэ кайсь. Кирдивесь тандадсь, те вана айгемантень чиезь чийсь чиновник эрьва кодат, кие аволь ансяк эзь чие тов. Капшасть принять участие, та-кода пря невтемс. Аламонь-аламонь лездамо кармась, ярмак кармась максомо. Ансяк ульнесь условиясь, кодамояк политика. Сынь пряст ветясть чиновниктне, лепштясть зярс весе организациятне, весе вейсэндявкстнэ эзть понго чиновниктнень кедь алов. Весе. Тень пингстэ а весе. Рябов Анатолий, Рябов Анатолиень лемсэ эрзянь келень идема лезэпаргонть эзь понго. Эрзянь мастор кулялопась эзь понго. Сынь те кавто ульнесть истят эрзянь, кода меремс, палманть, конат аштесть. Пиргуж инязорось, Пиргуж инязоронть ве мельс аштятнень марто пансесть вановксост кисэ. Те истя, кода течияк, вана те Сергей Марьинэнть чумовтома истямо. Сон сонзэ мельсэ, сон эсь койсэ арсесь, лови те вана тевенть тортингень агрессиякс, те, те сонзэ, кода меремс, пансить арсемань кисэ. Арсемань кисэ ансяк. Сестэ пансесть истят Пиргужонь, истя пансесть Нуянь Видязонь. Кавксть, кие соды, кавксть прокуратурась снартнесь кулялопанть пекстамонзо. Эрзя Мастор кулялопанть эзь лисе. Атятне майшсть, эрзятне маштыть кирдеме вачкодеманть. Сизьгемень вете сонензэ ульнесь сестэ Пиргужнэнь пексызь милицияс. Мейсь? А нолдамга сонзэ валонь ёвтамос, тосо Афунонь шабаш, шабаш промкс ютавтокшнось. А молевель тов сонзэ пексызь милицияс, тосо сонзэ куродызе гипертониянь криз. Пиргужонь лангс прессанть, тескень прессанть Саран ошонь узыявтсть. Московонь холоптне лемдясть сонзэ ошонь превтемекс. Течияк сёрмадыть ки соды мезе. Ансяк ялга, вант, Пиргуж инязорось ламо содась, кувать эрясь, эрьва мезде чарькодсь. Кода арсят, лисевель сонзэ, а лисевель лиям, эрямс лиякс? Улемс чиновниктнень, чиновникень ялгакс тосо, симкшнемс Тултаев марто, укшномс мартост Рав иневенчсэ, ойсемс мартост столь экшес лувтомо смусттеме мордвань промкстнэсэ. Ну, эряк, мейсь? Лисевель. Ансяк сонзэ арасель истямо мелезэ. Секс сон лиснесь мордвань промксонть ютавтома кудонть ваксс, тосо кепедькшнесь кундатано Альберт Разинэнь лемензэ плакат. Кавто тёжа кевксэте иестэ атянь эземесь инязоронть марто чарькодсь, эрзя раськень айгеманть малавгады пезэ, лепштясь эрьва ёндо. Кирдивиесь весе вийсэнзэ снартнесь маштомо аволь ансяк эрзянсенть, весе а рузонь айгематнень. Вешнемс компромисст, та-кодат консенсуст, кодамояк смусть арасель. Кирди масторонть каршо вийсэ стямось лезэ а кандоволь. Те весе чарькодть. Кирдивиесь маштовлизе весементь, мезе кадовсь. Кадовсь аламо, сеньгак лепштявлизе. Мезе сестэ эрзятне арсесть? Кодат арсемат ульнесть? Ламот састь мельс, а мезе теят? Ну, мезе теят? Мезеяк а теят. Ну, весень пексызь вана перьканок организациятнень. Истя ламот арсесть. Ламот. Пиргуж инязордо башка. Те сон тердинзе атятнень кочкамс од инязоронть аволь Россиясо эрицятнеде. Лиякс меремс, кандомс эрзя раськень айгеманть прявт ветикуронть лия масторов. А сатоволь тезэзэнзэ ФСБ-нь кедезэнзэ. Кавто тёжа кевейксэте иестэ атянь эземсэнть, кемгавтово вайгельсэ кевейксэтнеде кочказель од инязорось. Истя, те Боляень Сыресь. Монь арась чумом, савкшны мондень эстень кортамс. Кие ульнесь те од инязорось кочказь? Украинань гражданин, Украинань ушманвийтнень подполковник, рузонь-украинань тортингенть ветеран, кеместэ аштиця эрзянь националист. Ламонень, атятнедеяк, ламонень неть регалиятне, регалиятне эзть вечкеве. Ансяк эсь раськень кисэ венькстямочись, ответственностесь, ульнесь эмоциятнень седе виев. Секс атятне инязоронь кочкамсто састь виде мельс. Течи пек ламо кортамот, манчемат, келя, да тосо атянь эземсэнть ульнесть случайной ломать, тосо ульнесть чувашт, кить содыветькеть, кить мезть. Те а виде. Минь содасынек эрьва ломаненть, косо кона ульнесь, тосо атянь эземсэнть озадо аштесь. Сышка весь эрьванть ёвтасынек. Теде мейле ванодо, Татьяна Ларина течи кирдивиень сехте покш лездыця тосо, эрзятнень ютксто. Ну, теке ломань сонзэ эрзякс. Эрзятнень ютксто. Сон раськень озкстонть мейле сайсь интервью пельдень. Сон ульнесь раськень озксонть. Сон, сон тень несь весе сельмсэнзэ инязоронь кочкамонть. Сон кулялопасо сёрмадсь интервью монь марто сась, монь кедьстэнь сась. Тосо сон сёрмадсь: Вана кочказь ульнесь Боляень Сыресь инязорось, инязор ёвтак, сон монень пшкалесь. А мейле сон кармась сонгак кармась кортамо, кие соды мезе тосо незаконно, зярдо тон манчить, сестэ или течи. Те вана мельсамось атянь эзементь ульнесь виде. Виде мельсамось ульнесь нейке. Раськень озксонть мейле эрзянь мастор кулялопась, кода эрзянь келень идема лезэпаргоськак, Ульнесть рейдерэкс нельгизь Московонь кирдивийсэ. А истя, а Московонь кирдивийсэнть, Московонь кирдивиентень лездыцятнесэ. Те ульнесь истямо вана рейдерэнь мероприятия. Течи фондось, конань полавтозь лемезэ, кода кулялопаськак, эрязасто важодить раськеайгемань имитациянь тевсэнть. Сынь невтить, ванодо, таго мезе пурнынек, тосо таго мезе ёвтынек, так кодамо концерт, тосо съезд, ки соды мезе. Те имитация весе, те а канды лезэ эрзя раськентень, те канды лезэ Московонтень. Тосо кортамотне мольсть, кода келенть идемс, вай, как спасти язык. Вот Тултаев тосо телефон приложениядо корты таго мезе превтеме ломань. Паряк превензэ улить, ансяк сон пели, сонгак пели. Неть весе кортамотне эрзянь келень тонавтыцятнень, директортнэнь, мезе теемс? Вейке тев эряви теемс, велявтомс школатнес эрзянь келентень тонавтоманть. Весе. Теде башка мезеяк. Седеяк вадрясто, весе дисциплинатне эрзянь кельсэ нилеце классос. Теде башка мезеяк а эрявить приложеният, та-кодат кортамот, сборт, конференцият, косо аламодо а весе удыть. Сынст арасть течи мелест велявтомс эрзянь келенть. Течи весе неть активисттнэнь мордвань сынст мелявтомаст вейке: кода туемс мельс мордвань чиновниктненень. Теде башка мезеяк арась. Тут конкуренция политикань арась кодамояк. Вечкеват тон Здуновна, кодамояк министранень, аравтадызь, а вечкеват, а аравтадызь. Вот Пиргуж инязорось теде содась икелев. Сон теде содась икелев ванозь, чарькодсь теде. Кавто тёжа кевкстыця иестэ эрзя раськеайгемась лексезевсь весе мештесэнзэ. Зярдо вана тесэ минь карминек ушодынек важодеме Украинасо, пек ламо полавтовсь. Атянеземесь эрьва тарго кортась, ульнесь кортамот, седе ламо ломанть совасть раськеайгемантень. Течи эрзя раськесь, минек эрзя раськесь, те вейкине финно-угрань мастортомо раськетнеде, конань ули кирдиюрозо. Кирдиюрозо, газетатне течи кулялопатне сёрмадыть ки соды мезе, мейсэ кирдиюр те система государственных органов, меремс истя, да? Мезде? Минек промкс ютавтынек, ули атянеземемек, ули инязор, ули виде куро. Кирдиюрось вети тевензэ а истя кинень мезе пряс леди. Ули эрзя раськень кочкавиця куротнень кочкамодо важодемадо койлув, койлув, приложение, положение о работе, ёвтаса рузокс, положение о работе и выборах эрзянских представительных органов. Те койлувось ульнесь кемекстазь атянеземсэнть. Вейкине раськетнеде. И мон содан истямо ули система койлувонть марто вот крымень татартнэнь, ансяк те аволь мастортомо раське, сынь эрить лия масторсо, сынст минек марто весерсэ, сынь а весерсэ меремс истя. А вана минек ютксо, минек ветькетнень тосо, маритнень, киньгак арась там мезеяк. Кавто тёжа 20 васенце иестэнть эрзянь инязорось ёвтась вал ООН-со. Кода ООН карми эрзякс? Вейсэндязь раськень организацият. ВРО лиси. Та кода пек мазыйстэ, зярдо кодаяк лиякс ули мелеть ёвтамс седе мазыйстэ, сёрмадык комментарийсэ. Тосо ООН-со ули истямо, ВРО-со истямо ули Ундокс раськень форум. И вана тосо инязорось, мон а мерян сыресь, те пшкалесь эрзянь инязорось, кавксть пшкалекшнесь. Эрзянь келесь гайнесь тосо васенцеде весе эрямопингесэнть историясонть. Зярдояк истя арасель. Омбоцеде кортамсто инязоронь секретариатозо теекшнесь синхрононь ютавтома эрзянь кельстэ англань кельс. Те виевстэ. Минь тень теинек. Те аламодо лиякс тусь важодемась. Седе шождасто, седе эрязасто, апак пеле Тултаевде, тосо Меркушкиндэ, тосо Здуновдо. Кавто тёжа комсьомбоце иестэ Эстэнь масторсо, Отепявошкасонть, эрзятнесэ ютавтозель промксось, кона кемекстызе резолюциянть Эрзя масторонь территориятнеде кордонтнэде, койлувонть а истя. Кемекстызе резолюциянть, те васенце ульнесь документэнть. Мейле Эрзя масторонь территориятнеде кордонтнэде койлувонть кемекстызе. Теде башка, ине тешкстэ ине мородо кой-лувонть. Тон содасак кодамо ине тешксэсь, гербесь эрзятнень? Муик инеалтымасонть, не а карман а артови истя. Кодамо ине морось минек гимнась, кодамо эрзянь? Те вирев молян, арсян ламот содыть. Эрзя раськень айгемась олячи теде башка, ой, чумом тапавинь. Эрзя раськень айгемась кепедсь, пек виевгадсь, сондензэ содыть, ламот мерить, чуть ламот кортыть, те а сехте покш весе раськетнень айгематнеде, ансяк те аламодо, лият кортыть, сехте эряза. Сехте эряза, пек авторитетэнь, пек покш авторитетэзэ сонзэ. Течи эрзя раськень айгемась пек виевгадсь. Течи эзэнзэ совить эрить эзэнзэ совитятне эрить аволь ансяк Россиява, Украинава. Весе модамасторга. Эрзя раськесь айгемась теевсь а изнявитякс. Нельнята натой даже. Нельнята зярдо такинь маштсызь, истожасызь вейкенть организациятнеде, теке кадовить сеть, конат поладсызь эрзянь тевенть, кона ульнесь ушодозь Пионер вайгель редакциянь кабинетсэнть. 1989 иень чадыковонь сисемце чистэнть. Эрзят, тонавтнек, кортамо лувтнеде, числатнеде, эрзят, те минек келесь, те минек лувтнэ, те минек коесь. А ней ёвтак монень, зярдо вана а саволь мельс атянь-эземесь кавто тёжа кевксэте иестэ, улевель течи мезяк, кадоволь мезяк эрзянь раськеайгемадонть? Кадоволь а кадоволь? Мезеяк а кадоволь. Мезеяк а улевель вана неть болванчиктнеде башка, конат састь промксос, ваныть, сынь сценасто таго мезе ловность, лып-лып-лып. А тон ванык, Инязоронь каналасонть Ютубсо улить кортамот промкстонть, кодат тосо пелькстамот, кодат ульнесть. Апак пеле ломантне кортасть. Эрзянь промксонь резолюциясонзо колмо те пунктсонть ёвтазь, Эрзя раськень ванстомазо, касомазо, раськень экономикань, политикань лияткак мельтопавтоматне, праватне максовить эрзянь раськентень ансяк эсь олячисэ эриця Эрзянь Масторсо. Тесэ кодаткак тувталт арасть, кодаткак кавтолдомат арасть, нолдыть чумом. Течи эрзя раськень айгеманть сехте покш кармаватнеде те Эрзя Масторонь стявтомась. Вана так и Весть монень мерсть истя. Зяро тосо эйстэнк пурнасть. Васенцесь састь ломанть, конататнень сэредить тесэ. Неть васа апаро тевтне эрзя раськенть марто. Секс сынь састь. А теде башка, зяро а савольть, тон содат, зяро ломанть ульнесть те васенце РСДРП-нь съездэнть? Зяро тосо ломанть ульнесть? Вейксэ ломанть. СССР стявтсь. Секс тесэ, кода меремс, а покш тевесь. Улить аламо ломантне. Тердинек, тердинек весень, састь ансяк 20. Промксось резолюциясонзо сёрмадсь: Ней Эрзя масторонть олячисэ эриця, мельтопавтоматнень ванстыця, демократиянь кирдий масторокс. Лиякс ёвтамс, Федерациянь Республика Эрзянь Мастор. Минь те ёвтнинек. Мон кеман, истя ули. Мон кеман, сы шка, аволь ансяк мон кеман, минденек ламо течи. Сы шка, зярдо Саран ошсо стявтсызь Пиргуж инязордо ледстнема кевенть. Стявтовить ледстнема кевтне эрзя раськень лия ломантнедеяк, ломантнененьгак. Пургас инязоронтень, Несмеян инязоронтень, Кузьма инязоронтень. Одов. Несмеян инязорокс арасель, сон ульнесь кочказь. Кузьма ульнесь кочказь. Сонзэ эрзятне лемдясть инязорокс. Те Московось мери, да, Кузька там, мордовский бог там, эрьва кода лемдить эйсэнзэ. Теяк ульнесь превей ломань, пек превей ломань. Кавто колмо чить ломантне марто кортась, превтеме ломанесь а карми истя, истя а сатыть превензэ. Рябов, Рябов лелят ялакстнэнень путови ледстнема кеврунгось. Кулдуркаев Яковнень, Йовлань Олонень, Надькин Дмитрийнень, Тикшайкин Александрнень. Содат ки истямо Тикшайкин Александр? Се, кона сёрмадызе урускень киниганть. Вана истямо човине, эзия анокста. Човине кинига. Те киниганть мейле сонзэ лоткась саемензэ важодема таркас, сон кулось. Орма ульнесь ломанесь. Од ломанекс од пингесэ кулось. Аволь атякш. Олёшнень, Аношонь Тумайнень, Ледяйнень. Кие Ледяй истямо? Ледяй те Алексей Вещеваев. Те эрзя, кона тюрсь Украина ёно агрессортнэнь каршо, оккупанттнэнь каршо. Течи ламот кортыть, кода тон истя снимана ульнесь ламо тувталт, мейс Россия тов мольсь. Те весе, кода мерить, бла-бла-бла. Кевкстемась вейке, кие кинь масторов сась? Те оккупация. Весе мезе мейле тусь, те ушодовсь ниленьгемень кемнилеце иестэнть, те ушодовсь Крымсэ, зярдо рузонь бушманвийтне лиссть Севастополь ошстонть, совасть Симферополь ошс. Те ушодовсь, те ульнесь агрессия. Сон тюрсь эсь эрзя масторонть кисэяк, Ледяй. Чави селем рисьмесь. Лия эрзятненень, конататне течи минь истолтынек, сынсткак эряви ледстямс, эряви муемс, кить сынь ульнесть. Архивтнесэ кевкстнемс, ловномс. Сы шка, мон кеман, зярдо чадыковонь сисемце чись карми яволявтозь Инечикс, конань кармить лемдямо раськень вельмема чи. Рузокс День национального возрождения. Вот се вона кабинетсэнть Маризь Кемалень тевесь тосо ушодовсь. Те шкас сы, а течи ялгай кундасынек Пургунонь лемензэ, ледстясынек. Кундатано эрьва эрзянь героенть лемензэ, минек улить эсь героенек. Рузтнэ кадык, рузонь геройтне кадык рузтнэнь кармить, кияк а каршо. Ансяк эрзятнень улить эсенек героенек. Минек раськеайгемасонть ялгатне туемстэ, вастомсто кортыть: Эрязо эрзя раськенек, а омботесь полады пингеде пингес. Сюконян, аламодо кувать кортынек, сисем минутат аштикст. Теке вадря! Кевкстемат арасельть, ульнесть шумбракстнемат, ульть шумбра, шумбра чокшне. Шумбра чи эрьва ломанентень, эрьва эрзянтень, весе минек ули вадрясто, ансяк тень, кода ёвтамс эрзякс, Кода, кода ёвтамс эрзякс, чтобы этого достигнуть, нужно много работать. Топавтомга неть покш мельтне, топавтомга весе неть минек мельтнень эряви пек ламо важодемс. Важодтяно вейсэ, минь вейсэ виевтяно. Прядса кортамонть, кевкстемат арасть. Энялдан, энялдан, сёрмадодо, мезе а вечкеви, сёрмадодо, мезе полавтомс, сёрмадодо, мезде кортамс. Вастомазонк, ялгат.